Pero bueno, ¿qué hacéis por ahí? Mica, ¿te has enganchado? Ah, nicotina, picotina. ¿Y cómo corres cuando quieres? Pipiolo, pipiolín, pipiolín. Ah, no, era Sola que se había enganchado y que está ahí abajo con pipiolo. De paseo. ¿Qué estáis buscando, nanos? Aquí está Luna y Stitch. ¡Pipiolo! Y a Manji le tengo en el pie.